Char salo BJP bodol yakarwi 50 voters romkha Congress bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borok lam sogwi naharkha Tripura Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, Badharghat Block achukphang Sanjeev Chaudhary, Bordowali Block achukphang Deepak Pal kosong. Abo hai kheno phainai salo bodolno teibo kwrak khlai tisanani bagwi kaham khe samung khlainai hwnwi sawi khna rwkha aswk manjaknai adongrok. Tripura প্রদেশ যুব কংগ্রেসের উদ্যোগে আমাদের সাথে বাধারঘাট বিধানসভার অন্তর্গত 50 জন যুবক সিপিআইএম এবং ভারতীয় জনতা পার্টির ত্যাগ করে ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসের পতাকা তলে নিজেকে যোগ করেছেন এবং সদরের যুব কংগ্রেসের দলকে আরও শক্তিশালী করে তোলার জন্য তারা সকলেই বদ্ধপরিকর। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Khamni khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phai tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujurio 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthio tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10th September ni simi 17th September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi, logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu, Ma Kunjasri.